Tini bo tei waisa Tipra Mothani ha bubagra tei Tipra Mothani no takhuk Apon, Rakesh tei Lemon borokni luajimung bai khe Sipahijola district ni Jompuijola sub division, Moddo Goniamara kami, Biswrai Sordar kami, Doigoria kami, obo hai kami rogo borok berai beraiwi lockdown no twi je nogo tabuk phano hati som moso kwrwi ma chaya ma nwngya. Tei borok kisa misa swkang rogo baglai thani o sabo manya karjagwi tongkho. Abono rutuk rutugwi borok tini teisa haino hai baglaikha. Phaidi chwng borokni khuktwi bo kok thaisa thaini khwnalaiano norok nai tongdi. Tini biyang biyang bakha norok? Tini chwng actually khe chwng kubun salogo to chwng thupsa khe kuthumwi nai chwng je baglaimani, tini khe chwng chongkha kwbangma borok phaimaya tongo je bagjakma jaga rok eba khe borok koktwma rok maya tongo, haini bagwi chwng door to door chwng tini nobrum brum thangwi je maya rok thangwi nai chwng tei bagwi tongo. Chwng tabuk Moddogoni ADC village o phai sokoijak, boni yagulo chwng ayang Ratanpur bwkhak thangphinai, o swkang je maya tongmani borokno bagna bagwi. Hwnkhe aboni bagwi Maharaj bo kisa chubachu rwino tongo je mansak. Obviously, chini bubagra to chwngno chubaino tongo. Tei chwng tini oro chini takhuk Lemon phai sokphaikha, chini takhuk Rakesh, chwng ma khe sak, chini sakni je mansak chwng je parity chwng bo chubai tongo, tei bubagra to obviously chwngno chubaino tongo, joto chini Tiprasa rokno je phataro hao tongnai rokno bo. Khwnakha kwbangma borok kwbang jagano tabuk chubajagwi tongo, jotono da chubachu mankha na, bahai norokni tamo khaka? Joto le chubachu mamaya khuna, abono chwng tabuk chaito tongo, chwng survey khai tongo, kami kami o sabo maya tongo, chwng borokno mansak chwng je chwng party chwng Tipra Motha ni wngwi tei chwng sak sakni wngwi chwng chubanani chaitok tongo. Tei kwbangma jaga omo hai bo khwnao je khoroksa khoroksa borokno no kwbangma mothani chubachu nai tongo khoroksa borokno. Abo chwng khwnakha, chwng ang sak baithangmo khwnakha, romdi baksa government ni wngwi bo manwi tongo, tei haino motha rok bo thangwi chubai tongo, khoroksa khorokno waini waitham manwi amo hai borok bo tongo. Chwng khe abono chwng chaitok tongo je waisa bo maya kho bono chwng rwnani chwng chaitok tongo. Tini le tam tam tong nokni item? Chwng tini oro mairum, tei moso, moso kwthang, berma, soyabin, alu tei saban. Chwng o pot ba. Mairum bwswk khe bagjak tong? Mairum je mansa chwng oro iko serbrwi serba omo hai khe chwng bag o, bag bo chwng kaisa kaisa chwng rwi tongo.